Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eyi, banndiraaɓe, sehilaaɓe, ko arde salminde e juuraade e wiide alhamdulillahi rabbil alamin. Eɗen mbaɗa yeewtere seeɗa ko faati hakkunde jannginoowo e ko wiyetee jaŋde e janngoowo. E woodi ko jannginoowo e ko jannginta, e janngoowo e ko janngata. Alay sago noon, jannginoowo o, ko mo o faamondira e mo jannginta o, ko janngata. Ko janngoowo o arata e makko, haalana mo ko yiɗi janngude ko. Kanko, omo wiyee jannginoowo, omo sabbii janngoowo. So janngoowo arii, haalana mo ko yiɗi janngude ko. On sahaa noon, jannginoowo hebla binndanɗe ommondirooje e ko o wi'i omo jannga ko. So wi'i ko omo jannga Pulaar, jannginoowo o hebla binndanɗe Pulaar. Wona so ɓe njannga, ɓe paamondiri ko Pulaar ɓe njanngata.